Алло, Алло. доброе утро. Доброе утро. Ну, как дела? Хорошо. Хорошо, ну и Как что? у вас? Там Спасибо. холодно? Не, да, не, немножко холодно. Но сейчас, знаешь как, мы сидим дома, то тепло, в доме это хорошо, закрыто все. Да? Сейчас вредная погода. Ну? Сейчас холодная погода, да, холодная, да. А сегодня, сейчас посмотрю, сколько градусов. Сейчас все на телефоне. Я еще не смотрю. А, вот, да, у нас 13. Да, 13 градусов. Это очень холодно, да? Очень холодно. Так, ну считается холодно. Если раньше 13 градусов, значит уже, ну, очень холодно. А сейчас как-то так нормально чувствуется, да? Потому что в доме очень тепло. Все закрыто. Все Так, закрыто. все закрыто, поэтому и тепло. А так, внутри дома, то сидим спокойно в майке, да? Можно. Có thể mặc mặc một cái áo phông là ngồi trong nhà được rồi đấy. Да, не так уж холодно, как раньше. Помнишь, как раньше? Раньше это в такой погоде ходить в школу, это вообще страх. Ngày xưa đi học như là chân sưng hết lên đúng không? Так, а теперь нормально. Ну хорошо. Ну что, как медосмотр прошел? Медосмотра. Đi khám bệnh như thế nào? Мы только взять только давать кровь Мы давали только. Мы. ду ghi điện điện lợ на следующий Неделю, да? неделю А, ну понятно. Значит, мы сдавали только анализ, да? да Мы. Потому что Да. если мы получили результат от анализ кровь, то и плюс осмотреть другие дела, например, нет, все надо смотреть. Да, мы говорим, что мы сдавали только анализы, да? А chúng ta là chỉ có đi làm xét nghiệm thôi, đấy. À, hay là мы только делали, да? Мы Мы делали, только так делали. делали, да? Мы делали только анализы, да? А результаты, thế còn kết quả, да? А результаты получим только через неделю. Kết quả thì sẽ nhận được sau một tuần, đấy. Результаты. Đây là результаты. Chúng ta có thể nói là И как когда мы получили результат групп, мы еще смотрели здоровье. Как здоровье? Ну, здоровье. Ну, что значит смотреть здоровье? Тức là khi mà nhận kết quả máu ấy thì sẽ làm tất cả những cái khác chung luôn, thì nó sẽ có kết quả tổng hợp luôn chứ không phải À, đợi. да. То есть после получения результат, да? Результат. После получения результата анализа крови мы должны сделать еще общий, да? Общий осмотр. Да, еще общий осмотр. Это là kiểm tra chung, kiểm tra sức khỏe tổng thể, đúng không? Общий осмотр. Общий. Hay là полный. Да? Полный. Полный. Полный осмотр, да? Полный осмотр. Kiểm tra
kiểm tra toàn bộ, kiểm tra toàn bộ полный осмотр đấy. Мы должны сделать еще полный осмотр, да? А. И тогда будет видно, да? Будет Да. видно. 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 Будет видно общая картина здоровья. Здоровья, да? Да. Có thể gì? Lúc đó nhìn sẽ rõ cái bức tranh toàn cảnh đúng không? Да. И тогда будет видно общая картина здоровья, да? Каждого человека, да? Каждого человека, Được. да? À, так мы говорим. Да? Có thể nói như vậy, hơi ví von một tí thôi. Так. Ну, тогда будет видно общая, будет видно общая картина каждого здоровья, общая картина здоровья каждого человека. Ну вот так, хорошо. Ну, проверять здоровье это хорошо. Да. Так, ни на что не жалуйтесь. Это hay hỏi là gì? Là ни на что. Не жалуется, не жалуется. Không có khiếu nại gì về tình hình sức khỏe của mình chứ. Như giá lùi sạch đấy, như giá lùi sạch. Em không có cái ca thán gì về cái sức khỏe của mình chứ Nhật, nhé. đi xuống Nhật, đi xuống Nhật. Thông thường như thế người ta nói là Slava Bogu, Slava Bogu, ơn trời đúng không? Что все в Все порядке. порядке. Slava Bogu, что все в порядке, да? Hay là người ta người Nga người ta người người ta còn hay nói là thu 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 đấy, người ta thổi như thế đúng không? Thu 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 à, Slava Bogu, что все в порядке. Nghĩa là gì? Như kiểu người người Việt mình hay nói kiểu như là có tính là hơi mê tín một tí. Nếu mà bảo là không có việc gì thì không có vấn đề gì thì có khi là mai lại bị bệnh rồi chứ. Đấy, cho nên người ta nói thu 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 đấy. Có nghĩa là gì? Là như kiểu là như kiểu nói về trẻ con, bảo cháu nó có khỏe không ý đấy, các bà hay bảo là thôi nói tránh hay nói cái gì gì đấy đấy, đại khái là mọi việc tốt tốt đẹp cả đấy, đại khái là như thế, không có sợ là ma quỷ nó nghe thấy kiểu đấy. Так, ну хорошо, все в порядке, это хорошо. Ну тогда что, мы будем учиться? Да. Да, хорошо. Как настроение? Хорошее? Да, Пиво? хорошая. Вчера после осмотра не пили пиво? Нет. Нет, пили. Это хорошо. Так, ну что, lần trước là chúng ta học về cách 5, đúng không? Học về cách 5. Học về cách 5 và cách... Đây là cách 2. Đây là Cách cách 2. hai. Và cách 5. Đó. Cách 2, cách 6 và cách 5. Đấy. Phần cách 6 này thì dễ rồi, đơn giản rồi. Không có cái gì là đặc biệt ở trong trong cái này. Chúng ta sẽ thử xem một cái bài tập này. Где находится филармония? Филармония. Пинарно Румуния находится Около. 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 около Đây là около. около русский музей. Cái này là sau около chúng ta phải nói cái hai nhé. около Около. Cái hai là gì nào? русского Около русского. Русского русского музея, да? музей Музея. Đấy. Cách hai của nó sau là sau y này, sau y này thì nó sẽ biến thành giả đấy, mua gì giả đấy, Ruski thành Ruskova đấy, Ruskova, Ruskova, около русского музея. Так, хорошо. Где ты будешь ждать меня? Где ты будешь ждать меня? Cậu sẽ đợi tớ ở đâu? Я буду Я ждать буду ждать тебя напротив напротив Мариинского Мариинского театра, да? Марин... Хорошо. Где живут твои родители? Недалеко Вы от... недалеко от Исаакиевской Исаакиевской площади. площади, да? Площади. Так, хорошо. Где вы сидели? Это к нам, да? Я Рядом с... Я сижу, я мы с... я сидел.
Sydney, rядом с... рядом с моим моим другом. Да? Моим другом, да? Đây là cái моим nam sắp thành là другом. другом, đấy. Như vậy chúng ta chỉ cần nói cho nó quen thôi đúng không? Đấy. Cứ nói như vài lần nó quen. Я сидел рядом с моим другом. Так, хорошо. Где находится ваша дача? Около. Около. Станции. Репино. Cái từ này nó không thay đổi. Репино. Около станции Репино. Репино. Репино, да. Хорошо. Где висит картина? Около. Около книжного Книжного шкафа, да? шкафа. Шкафа, да? Chúng ta nhìn thấy cái hai là gì? Giống được thêm đuôi A, đấy. Так, где находится станция метро? Станция метро. Напротив Казанского собора. Собора. Напротив Казанского собора, да. Напротив Казанского собора. Так, хорошо. Где живет твой друг? Недалеко от публичной библии библиотеки. Недалеко от публичной библиотеки, да? Недалеко от публичной библиотеки. Nói đến cái từ публичной là nhớ đến cái từ публичный дом. Публичный дом. Public. Публичный дом. Đấy. Chúng ta có từ là công cộng. Ni dom. Đấy. Dịch thế nào cái từ này? Publicly dom. Nhà công cộng. Đúng không? Không dịch được luôn đúng không? Publicly dom nghĩa là nhà thổ, đúng không? Mình gọi là nhà thổ. Đây. Publicly dom, nhà thổ. Так. Хорошо. Где мы встретимся завтра? Мы встретимся у Пушкинского театра. Театра, да? У Пушкинского театра, да? Так, хорошо. Где стоит стол? Стол стоит посередине. Посередине. Посередине, да? Посередине комнаты. Комнаты. Ты. Sau đây phải dùng cái hai mà. Да. Да. Комнаты. Посередине комнаты, да? Như vậy em cần phải luyện đọc một chút nhé. Luyện đọc chút mình thì mình mới nói nhanh được đấy. Около, да? Около, недалеко, рядом, около, напротив, да? Посередине. Chúng ta đọc tiếng Nga thì nó khác cái tiếng Anh là gì? Là chúng ta cứ đọc rõ từng âm tiết, đúng không? Từng âm tiết. Chỉ có điều là âm tiết nào có trọng âm chúng ta đọc dài hơn, mạnh hơn. Âm tiết nào không có trọng âm thì chúng ta sẽ đọc ngắn hơn đấy. Đọc ngắn hơn, đọc nhẹ hơn đấy. Посередине, да? Посередине, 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 комнаты. Đấy. Đó, luyện đọc như vậy nhé. Đấy là cái cơ bản hiện nay là nói chung kiến thức của em thì tốt rồi. Em chỉ cần luyện đọc hơn một chút thôi. Luyện đọc ví dụ cái từ nào khó em đọc 2 3 lần, 3 4 lần cho nó quen đi. Thì là em sẽ đọc được. Đấy. Có thể là bây giờ là có thể thả ra đường để đi nói chuyện với Tây được rồi. Đấy. Nói nhiều nó sẽ quen. Đấy. Học chưa học đây ạ? Dạ. Khi người ta nói brat y à thì người ta sẽ nói là mươi bratam. Đấy. Ở đây cái gì? Cứ chỗ nào có ya thì nó chuyển thành mươi, hiểu chưa? Brat y à thì là gì? Là mươi bratam. Đấy. Hiểu chưa? Người ta không nói là ya bratam mà người ta sẽ nói là mươi bratam. Nếu như trong câu có ya, có trong cái tập hợp từ này có ya thì người ta sẽ nói mươi, đấy. Mươi skem. Em hiểu chưa? Đấy. Ví dụ nhé. Ví dụ nhé. Kachia iya. Đấy. Chúng ta câu kachia iya. Đấy. Thì chúng ta sẽ nói như nào? Mươi kachi. Mươi kachi. Đấy. Mươi. Mươi kachi. Đấy. Mươi kachi. Đấy. Mươi kachi. Mươi kachi. Đấy. Đó. Như vậy là gì? Cứ có ya thì chúng ta sẽ nói là mươi. Так хорошо, да?
Đấy, khá là đấy, sao nhỏ nhỏ tí đấy. Đấy, mới cả chị. Đó, thế bây giờ chúng ta sẽ xem Padruga Ion thì chúng ta sẽ nói như nào? Chúng ta sẽ nói Ons Padruga. Đấy, Ons Padruga, Ons Padruga. Padruga, đấy. Ons Padruga. Đấy, chẳng qua thực chất ra ấy thì là người ta gì? Người ta cho nó lộn ngược như này để cho các em làm thôi. Các em làm bài thôi. Chứ còn trên thực tế thì khi người ta đã nói đại từ liên chiếc rồi. Đấy, Sistrai. Alo. Si đã có vẫn nghe thấy. Sistra Alo. itui. Ta, khá Sistra itui. À, em nghe cái từ sistra itui thì có nghĩa là gì? Người ta sẽ nói là gì nào? Tui sistroi đấy. Từ từ Tui sistroi đấy. từ Tui. rồi rồi Sơ, đúng không? từ Sistroi. À, từ sistroi hai chữ sơ liền nhau chúng ta đọc thành một nhé. Chúng ta đọc luôn là từ tui sistroi, từ tui sistroi đấy. Tui sistroi. từ Tui sistroi đấy. rồi từ Thế vậy thì tại rồi sao người Nga người ta nghe người ta hiểu được cái chữ sờ đó, bởi vì đằng sau này nó có cái đuôi ôi này yeah. Đuôi ôi này dưới kích năm này, tisi stroi đúng không, tisi stroi đó. Thế thì như vậy ở đây chúng ta thấy là gì, là cái người Nga người ta nghe người ta phản ứng rất nhanh đúng không, người ta nghe thấy cái đuôi ôi đằng sau cái người ta hiểu ngay đây là gì, là có giới giới từ sờ ở đây em nhé. Đấy, thế thì trong trường hợp là ví dụ như là mà chúng ta sử dụng một cái động từ mà nó đòi hỏi cách năm thì sao? À, ví dụ chúng ta nói tisi stroi gargis chẳng hạn. Tisi stroi gargis. À, là cậu tự hào về người chị của mình thì lập tức người Nga người ta sẽ hiểu ngay đây là sẽ không có giới từ sờ. Em hiểu chưa? Tisi stroi gargis. Thì bởi vì sao người ta nghe được cái động từ nó ở đằng sau này. Mà động từ này nó đòi hỏi ở cách năm. Thế vậy thì người ta hiểu rằng là cái chữ tisi stroi này nó không có giới từ sờ. Em hiểu chưa? Đó, vậy thì đó, đối với người Nga nghe người ta phản ứng rất là nhanh và người ta hiểu ngay lập tức đấy. Thế chỉ có chúng ta học thì chúng ta đang nói chậm thôi đúng không? Đấy. À, tisi stroi đấy. Ta khá Cái muiska chi radicili 10 thì sẽ là gì nào? Mười mười 10. radicellum 10 su radicellum đấy. Mười radicellum đấy. Đó. Yeah. Druzhai vui. Druzhai vui. Thì sao nào? Vui. Mười Vui. mười sợ À, dru đúng à, zemi đấy, with druzyami đấy, with druzyami đấy, with druzyami ta đó. Thì vậy thì đó là cái cách nói cái tập hợp từ làm chủ ngữ này đó, đây là tập hợp làm chủ ngữ, sau đó là sẽ làm một cái gì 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 đó đằng sau đó, with druzyami đấy, with ra gì chỉ lấy with cả chế with tisi stroi on spadru vậy. Thế vậy thì ở đây có nghĩa là gì, đại từ nhân xưng nó phải đứng trước sau đó mới đến danh từ đấy, tóm lại là như vậy đấy. Ta khá là sure. Thế ở đây tiếp theo nữa thì là một cái khái niệm khá thú vị về về cái ba cái dạng động từ của tiếng Nga này. Không được ạ. Ở đây có gì nữa? Alo, thì anh học ạ. Hoàn thành thể. Khi nào thì dùng thể hoàn thành, khi nào dùng thể chưa hoàn thành. Đó. Ở đây. À, ví dụ như là bây giờ cái động từ hoàn thành thể nhé. À. Động từ hoàn thành thể nhé. Đó, viết viết tắt như vậy nhé. Động từ hoàn thành thể. Được. Đấy, động từ hoàn thành thể. Nó chỉ hành động xảy ra một lần đấy. À, nó chỉ hành động xảy ra một lần và thông thường là ví dụ như là nếu mà nói thứ mệnh lệnh thì người ta nói làm ngay đi đấy, làm ngay đó, ví dụ như người ta nói là pasta cái nhì của đấy, pasta pasta cái nhì của napun của napun đấy. À, thì như vậy đây chúng ta có câu này có nghĩa là gì nào, là hãy đặt quyển sách lên trên giá đúng không? Đấy, hãy đặt quyển sách lên trên giá thì có nghĩa là gì, là tôi nhờ cậu đặt cái quyển sách lên trên giá, tôi nhờ cậu đặt có một lần thôi đúng không, cậu nói cái là cậu làm luôn đúng không. Đấy thì lúc đó người ta sẽ sử dụng động từ thể hoàn thành đúng không? Thể hoàn thành à, hiện động từ thể hoàn thành lúc này là gì, hành động xảy ra một lần và có kết quả đúng không? Có kết quả là gì, cậu đặt cái là được ngay đúng không. Đấy đó. Thế bây giờ khi nào thì động từ người ta sử dụng động từ thể chưa hoàn thành. À, như bây giờ bà mẹ bảo đứa trẻ con bảo là đem quyển sách để lên giá sách, nhưng mà nó không nghe.
nó không nghe, nó bảo tí nữa. Đấy, nó đang nghịch, nó đang chơi chẳng hạn. Đấy. Đến lần thứ hai bà mẹ nhắc lại thì lúc đó bà ấy sẽ không sử dụng động từ thể hoàn thành nữa, mà bà sẽ sử dụng động từ thể chưa hoàn thành là stop. Gnivu na polku. Да. А. Ставь книгу на полку, а то получишь. Bài quát bà dọa nó nhé. Stop cứ như gương nắp bồn của tôi Paluch. Đặt ngay quyển sách lên trên trên giá, không có là ăn đòn bây giờ đấy. Đấy. Đó. Thế như vậy thì trường hợp thứ hai là lúc đó người ta không sử dụng động từ thể hoàn thành nữa. Lúc nào phải lên. Có nghĩa là gì? Là người ta nhắc nhở làm cái hành động mà lúc đó trước đó người ta đã yêu cầu rồi. Đấy. Đấy. Đấy, vậy thì lúc đó ta thấy là gì, người ta sẽ sử dụng động từ thể chưa hoàn thành đấy, đó anh nhé, đó ở đây sẽ là gì, động từ thể chưa hoàn thành đấy, động từ chưa hoàn thành. Em thấy có sự khác biệt chưa? Được. Thấy rồi đúng không, thấy có sự khác biệt rồi. Lần thứ nhất thì là gì, là động từ thực hiện một lần đấy, lần thứ hai thì là động từ nhắc lại, nhắc lại cái việc mà người đó cần làm đấy. Thế bây giờ trường hợp thứ ba nữa, trường hợp thứ ba là nhắc cái hành động, cái hành động là xảy ra thường xuyên, xảy ra thường xuyên thì lúc đó người ta sử dụng động từ thể chưa hoàn thành đấy. Ví dụ như là kazujin đấy, mỗi ngày hãy để vào đây năm rúp, mỗi ngày hãy để vào đây 5 rúp đấy. Mỗi ngày là gì, là cái hành động đó ngày nào cũng xảy ra đó. Đấy đó, thì người ta sẽ nói là Каждый день. Вы должны оставлять. Каждый день вы должны оставлять на столе 5 рублей, да? Như vậy là gì? Mỗi một ngày thì anh cần phải để lên bàn 5 rúp đấy, để cho con nó đi học nó có cái ăn chẳng hạn, ví dụ thế nhé. Đấy, chồng bảo vợ đấy, chồng bảo vợ. Đây là chồng, vợ bảo chồng thì là đây sẽ là tươi nữa. Vợ chồng thì nói với nhau tươi mà. Ты должен đấy, ты должен. Каждый день ты должен оставлять на столе 5 рублей đấy. Đây là cái từ оставлять là gì? Là để lại đó, để lại. Để lại ở trên bàn. Nó cái động từ establish nó không phải là những cái động từ chúng ta đang học đây, không phải establish, không phải là class, không phải là việc sạch đâu, là một động từ hoàn toàn mới đối với em đấy. Каждый день ты должен оставлять на столе 5 рублей. Vậy thì động từ establish đây là động từ thể chưa hoàn thành đấy. Động từ đây là động từ thể chưa hoàn thành đó. Như vậy là gì, mỗi một ngày anh phải để lên trên mặt bàn là 5 rúp để cho con nó ngủ dậy, xong nó còn cầm lấy để nó đi, nó ăn sáng rồi nó đi học đấy, ví dụ thế đó. Như vậy thì ở đây có cái tập hợp từ là gì? Каждый день là cái việc đó nó xảy ra hàng ngày đấy. Đấy. Сегодня. Ngày nào cũng nói thế. Нhưng mà hôm nay mà сегодня. Оставь 25 рублей. Đấy. Рубли. Đấy. Đấy. Hôm nay thì anh sẽ phải để 25 rúp. Потому что, đấy. Ребёнок ребенок должен, да? Должен платить за учебу, да? Да. За учебу. Nhưng mà ngày hôm nay thì anh phải để 25 rúp. Thì lúc đó thì là cái việc đó chỉ xảy ra riêng trong ngày hôm nay thôi. Và chỉ một lần trong ngày hôm nay thôi thì lúc đó người ta lại sử dụng động từ thể hoàn thành. Đấy. Đây là động từ thể hoàn thành. Em hiểu chưa? Đó. Nếu mà cái việc đó xảy ra hàng ngày thì là động từ thể chưa hoàn thành. Nhưng mà nếu mà cái việc đó chỉ xảy ra trong ngày hôm nay, chỉ ra một lần thôi, thì là lúc đó sử dụng động từ thể hoàn thành. Đó. Em hiểu rồi cái gì? Đó. Thì đây là động từ thể hoàn thành. Đây là thể. Động từ thể hoàn thành. Thể. Hoàn thành. Hoàn thành thể. Động từ thể hoàn thành. Đó. Đại khái là như vậy. Đây là mình nói là hoàn thành thể. Kia lại thể hoàn thành đúng không? Thể hoàn thành đấy, nói thế cho nó đồng bộ.
Đó. Thế vậy thì đó là cái khác biệt giữa sử dụng động từ thể hoàn thành và động từ thể chưa hoàn thành. Đã. Хорошо, đấy. Dạ. Đã. Хорошо. À, tiếp theo nào. Chúng ta tiếp theo. Ở đây là gì? À, những cái này tiếp theo thì thôi nó cũng tương tự như vậy, chúng ta có thể bỏ qua. Đã. À, bây giờ chúng ta sẽ thử cố gắng là kết thúc những cái câu này. Papa Palazzo Dien Gibscap. Bố thì để tiền vào trong tủ. À mama. Thế còn mẹ thì sao? Mà Thế còn mẹ thì sao? Đấy. Đó. xíu cái đó. À, suy nghĩ xem. Thế vậy ở đây em thấy là đúng là cái câu em vừa hỏi đấy, tức là hoàn thành mà chưa hoàn thành. Đấy. Palazzo thì là gì? Là hoàn thành. Đấy. Hoàn thành. Đây là hoàn thành. Đã. Palazzo là hoàn thành. Thế còn amama sigda, sau cái sigda này phải sử dụng chưa hoàn thành. Bởi vì sao? Sigda là cái hành động xảy ra thường xuyên đúng không? À, cái hành động nó xảy ra thường xuyên. Cho nên là phải sử dụng động từ thể chưa hoàn thành. À mama sigda palazzo, và cái động từ thể chưa hoàn thành của nó là gì? Động từ thể chưa hoàn thành của palazzo là gì? Nào, quên rồi. Liệt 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 Class, giặt class, liệt class, giặt class, class đấy, class class đấy, class, class, class là thể chưa hoàn thành đấy. Class là chưa hoàn thành. Thế và palazzo là thể hoàn thành. Đã. Хорошо. Thế bây giờ chúng ta thử. Đây, đúng không? Start with class này. Class palazzo, viết pavisit, đúng không? Đấy. Đó, chúng ta lấy cái này lên nhé. Được. Lấy cái này lên để cho nó dễ nhớ đấy. Đó. Đó. Đây là động từ của chúng ta. Đó. Đây là gì? Class và palazzo. À mama Vesicra sigda. class À, cái này là Nastalia. chia cái động từ này nó hơi khó chia, hơi hơi khó chia cái động từ class này. Ya kladu đấy. Ana kladiot. À mama sigda kladiot, đây phải là kladiot đấy. Mama sigda kladiot. K la jot. À, dengi, dengi. Dengi. Đấy. Mama sigda kladiot dengi. Safe. Ví dụ thế. À, mẹ thì luôn luôn để tiền vào trong trong két đúng không? Mama sigda kladiot dengi. Safe. Đấy. Safe. Đấy. À, bố thì để tiền trong tủ, thì còn mẹ thì bố hôm nay là gì? Papa palazzo dien gibscap đấy. À, bố hôm nay để tiền ở trong tủ, thế còn mẹ thì luôn luôn để tiền vào trong trong két sắt đấy. Đó. Đấy. Tạ. À, câu thứ hai nào? Ivan Petrovich поставил телевизор на кухню. Đấy. Na cuộc nhiều. À, Ruski Chester Store. Người ông Ivan Petrovich thì để tivi vào trong nhà bếp, thế còn người Nga thì sao? Người Nga thì thường thường là đâu? Ruski Chester. À, đây là gì? Đây là pastavit. Không thể pastavit phải là thì động từ thể chưa hoàn thành là stavit đấy. À, Ruski. À, chúng ta sẽ nói là Ruskie Chester. Chester là thường xuyên, cái việc đó thường xuyên xảy ra đúng không? Ruskie Chester Star Việt đấy, Star Việt. Star Việt. À, họ thường để gì đó? Chile Visery. Chile Visery. À, bởi vì sao? À, Ruskie là gì? Là số nhiều đúng không? Vậy thì ta cũng để Chile Visery là số nhiều. Đấy. Đấy. Ruskie Chester Star Việt. Chile Visery. Vâng. Gastino đấy. Gastinuyu đấy. Gastinuyu là gì? Là người Nga thường để tivi ở trong phòng khách đúng không? Đấy, thường để tivi ở trong phòng khách. Thế còn Ivan Petrovich thì lại pastavit televizor na cũ nhiều đấy. Thế còn ông Ivan Petrovich thì lại để tivi ở ngoài bếp. Bởi vì sao? Потому что у него кухня большая, đấy. А у остальных кухни маленькие, đấy. Bởi vì sao là thầy Ivan Petrovich có cái nhà bếp nó to, thế còn những người khác thì bếp người ta nó nhỏ, người ta không để được nữa, cho nên là người ta phải để gì? Star Việt Chili Visery rồi. Thông thường thì người ta để TV ở trong phòng khách. Ta khá chó. Chef Palazzo da Cumiente safe. Đấy. À, hôm nay là ra ông sếp. Sếp là gì? Sếp là sếp đấy, đúng không? Sếp. Sếp là thủ trưởng của mình ấy. Đấy. À. Sếp. À, chef Palazzo da Cumiente safe là sếp để giấy tờ vào trong trong két sắt đúng không? Trong két sắt.
ôn xịt đấy gì nào, ôn xịt đấy nói sao nào, ông này là người rất cẩn thận đúng không, ông là người rất cẩn thận cho nên là gì, ôn ôn xịt đấy, ôn xịt đấy gì nào, palazul palazul thì đó, palazut và class đấy, biết sai biết sai nhỉ, palazut cơ mà, palazut phải là class nữa, class đấy, class à, ôn xịt đấy, kladiot đấy, kladiot ôn xịt kladiot documenti do cu miễn tí v safe đấy, safe đấy. À, ý nói là gì nào, hôm nay là sếp đã để giấy tờ vào trong két sắt đúng không, ông ta luôn luôn để giấy tờ vào trong két sắt đúng không? Bởi vì ông là người rất cẩn thận đúng không, à on очень аккуратный человек поэтому он всегда кладет документы safe đấy, à đúng không, em có hiểu câu đó không? À, à hiểu. Bình thường nếu mà câu này thì ôn đã ở trong sếp thì câu vừa xưa vừa đa ở Nastalia. À, bây giờ như thế này nhé, cái ngữ cảnh như thế này nhé, cái ngữ cảnh như này trong một cái văn phòng, em là một người trong cái văn phòng đó, đúng không? À, văn phòng đó thì có cả thủ trưởng làm việc nữa, đấy, cả thủ trưởng là sếp làm việc nhé. À, thế thì có một cô thư ký nữa, đúng không? Đó, em hỏi cô thư ký, à. Em hỏi cô thư ký là Kuda chef palazzo documenti đấy, đã documenti. À, sếp để giấy tờ đâu rồi? Đấy, sếp để giấy tờ đâu rồi? Cô thư ký nói rằng chef palazzo documenti safe. Đấy. À, ông thủ trưởng đã để giấy tờ vào trong két sắt rồi. Sau đó cô ấy đế thêm một câu, cô nói thêm một câu là on sigda claudio documenti safe. À, là thủ trưởng luôn luôn cất giấy tờ vào trong két sắt đó, bây giờ em hiểu ý nghĩa chưa? Dạ hiểu rồi đúng không? À, câu thứ nhất là gì, là hỏi rằng là cái giấy tờ ngày hôm nay ông cất đâu rồi đấy. Thế và câu thứ hai của cô thư ký, cô nói rằng là gì, là thủ trưởng là người rất cẩn thận cho nên là ông ấy luôn luôn cất giấy tờ trong két sắt đấy. Đây à, bây giờ thì em hiểu ý nghĩa rồi ấy gì đấy, chứ không phải là chúng ta phải dùng một cái động từ khác đúng không, hay là dùng một cái nơi khác để chỉ cái giấy tờ là ông cất hôm nay, thông thường ông cất đi đâu cũng được đúng không? À, hôm nay thì ông cất vào trong két sắt, còn mọi ngày ông ấy cất vào trong bàn đúng không? À, vừa tổn đấy. À, on sigda, nhưng mà đây là gì? À, on chester đấy, hay là on chester kladut documenti vừa tổn đấy. À, cũng được đúng không? À, ông ấy thường để giấy tờ ở trong học bàn cơ, nhưng mà hôm nay thì ông lại cất vào trong két sắt. Сегодня шел дождь. И я повесил пальто в коридор. À, có nghĩa là gì nào? Hôm nay trời mưa và tôi cất cái tôi treo cái áo măng tô của tôi ở ngoài hành lang đấy, ở ngoài hành lang đấy. No, обычно я, nhưng mà thường xuyên, thông thường thì tôi cất nó ở đâu? Yeah, no, обычно. Обычно, đấy. No, обычно. Обычно. Я Я gì nào? Я вешаю. Вешаю, да? Я вешаю, да? Я вешаю. Его, да? Его в шкаф, да? В шкаф. В шкаф. В шкаф. Да? Шкаф. Да? Шкаф. А. Да? А, thông thường thì tôi treo nó ở đâu? Là ở ở trong tủ, đúng không? À, ở trong tủ, đấy. À. Siêu đà đó, Pavis siêu đà đấy nhá. Siêu đà là treo ở đâu? Treo ở đâu? Siêu đà là gì? Là chỉ cái phương hướng, chỉ phương hướng đấy. Đó. Thế vậy chúng ta sẽ nói là vrskap. Treo nó ở đâu? Treo nó vrskap đấy. Đó, vrskap là treo nó vào trong tủ. Đó. Ну обычно я вешаю его в шкаф. Так, хорошо. А почему вы повесили ковёр на стену? Tại sao các anh lại, hay là tại sao các cô các bà ấy, tại sao các bà lại treo thảm lên trên tường? Mười nhì cờ đa. Mười nhì cờ đa gì nào? Mười nhì cờ đa. Và biết mười nhì cờ đa. Nhì cờ đa. Nhì gì nào? Nhì vi sai ut. Nhì vi sai em. Nhì vi sai em. Mười là mười mà nhì vi sai em. Кавры на стену. Đấy, на стену. Đấy. На стену là phải dùng sao ở cách 4 thôi. Này, cách 4. Đấy.
À, bởi vì sao? Cái câu câu mẫu này người ta đã cho cách 4 rồi. Почему вы повесили ковёр на стену? Tại sao các anh lại treo thảm lên tường? Мы никогда не вешаем ковры на стену. Đấy. Đó, người Việt Nam có phải treo thảm lên tường không? Đúng không? Em đã nhìn thấy treo thảm lên tường chưa? Ví dụ như là ở Thái Bình họ bán những cái thảm mà ví dụ như là rộng 3 mét, dài 4 mét chẳng hạn. Trải vừa kín một một căn phòng đúng không? Đấy. Đấy. Đó, thế người ta có đem cái thảm đó treo lên tường bao giờ không? Không đúng không? Đấy. Người Việt Nam mình coi rằng là cái thảm đó là treo ở à để trải dưới đất. Đó. Thế nhưng mà người Nga thì người ta lại rất thích treo thảm lên tường. Đấy. À bởi vì Dạ. sao? Ở Nga là cái xứ lạnh đúng không? Xứ lạnh. Cho nên là khi người ta treo cái thảm lên tường người ta có cảm giác là nó ấm cúng hơn đấy. Đó. Cho nên là khi đi vào những cái gia đình người Nga truyền thống ấy, chúng ta thông thường chúng ta thấy là trên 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 tường ấy là có treo một bức thảm rất lớn đấy. Đó. À почему вы повесили ковёр на стену? Мы никогда не вешаем, đấy. Ковры, ковры на стену. Лúc đó chúng ta sử dụng ковры là số nhiều, ковёр là số ít, ковёр là một cái thảm, ковры là nhiều cái thảm đấy. Так. Хорошо. Она поставила тапочки под кровать. Она поставила тапочки под кровать. À, có nghĩa là gì nào? Pasta villa là gì? Là Để cô cái ta để dép đi trong nhà tủ đấy, đôi dép đi trong nhà đấy. Tapchki là dép đi trong nhà, em chưa? dép tapochki À, tap đây tapchki, đấy, tapchki là dép dép đi ở trong nhà, đấy. Đó. Dép đi ở trong ở nhà. đầu giường À, dưới dưới giường đúng không? Dưới giường, dưới gầm ở giường. dưới giường Pod cravat là dưới dưới giường gầm giường đấy. À, đây Kasdiras Anna. À, lần nào cũng vậy, lần nào cũng vậy. Anna. đứng ra Anna Claudio. Anna đã Anna Claudio. Anna Claudio. Động từ class chia nó hơi khó đúng không? Ở đây là chia ra động từ class. À, class là gì nào? À, là ia Claudio đấy. Cla Claudio. Ia ia Claudio. Ia Claudio đấy. Tươi. À, Claudio. Cla Claudio đấy. Tươi Claudio. On Claudio đấy. On Claudio. Мы кладем, вы кладете, они, và они кладут, кладут, đấy, они кладут. Đó, động từ chia ở cái ở theo nhóm một đấy. Я кладу, ты кладешь, он кладет, мы кладем, вы кладете, они кладут. Thế vậy thì каждый раз она, để она кладет, каждый раз она кладет тапочки под кровать. Đấy. À, cô ấy đã để gì? Để đôi dép đi trong nhà ở dưới gầm giường rồi. Đấy. Và hàng cứ mỗi lần đấy, Kasdiras là gì? Mỗi lần đúng không? Anna всегда кладёт тапочки под кровать. Nói như thế thì nó hơi hơi khó hiểu một chút đúng không? Thế nhưng mà bây giờ chúng ta quay trở lại. À, chúng ta có một cô con gái đó, cô con gái. Trước khi nó trèo lên giường nó đi ngủ thì bao giờ nó cũng để cái đôi dép của nó ở dưới dưới gầm giường đấy. Đó. Thì vậy chúng ta sẽ nói là gì nào? Kasdiras дочка кладёт тапочки под кровать. Lần nào cũng vậy là bao giờ nó cũng cất đôi dép của nó ở dưới dưới gầm giường đấy. Đã, chúng ta suy yes nữa đấy. Yeah, bây giờ thì hiểu rồi đấy. Đã, các đất trưởng. Yeah. À, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau làm thêm một bài tập. Hãy tới môi cabinet. Đây là gì? Đây là cái phòng làm việc của tôi. Cái phòng làm việc của tôi. À, vụ lũ, đây sẽ là động từ gì ở đây? Stop. Stay it. Đấy. Phải phải là stay à stay yeah. à stay để sang bên này chúng ta sẽ làm cho dễ nhé. Đã. Đã. Vô lưu stay à chúng ta sẽ có từ stay đấy ở đây là vô lưu stay vô lưu stay письменный стол так на столе ở đây là gì nào? Nastalie лежат. На столе лежат книги, журналы, словари, тетради, блокноты, да? Ở trên bàn thì có cái gì? Ở trên bàn thì có những quyển sách, tạp chí, rồi từ điển, rồi vở, rồi là những vở ghi, quyển sổ ghi nằm, đúng không? Nằm lăn lóc ở trên bàn đúng không? Почему они À, nhé. Pasta. Gì nào? Почему они не лежат на полке?
tại sao chúng lại không nằm ở trên giá? Bởi vì sao? Nó rất nhiều đúng không? Journal, Slavery, Chitra, Black Note thì nó không thể đứng được đúng không? À, nó phải là Почему они не лежат на полке? Đấy. Потому что я переводчик. Bởi vì tôi là phiên dịch. Я работаю много, tôi làm việc nhiều. И все должно быть под руками. Chúng ta có cái tập hợp под руками. À, под руками là gì? Là đều phải có sẵn. À, đều có sẵn đúng không? Đấy. À, người Việt Nam thì chúng ta nói là gì? À, để ví dụ như là một người thợ đúng không? Một người thợ thì cái đục, cái búa, cái kìm, cái tu vít của ông ta lúc nào cũng phải là gì? Là phải có sẵn đúng không? Như chúng ta nói là ông ta cũng phải có sẵn. Có sẵn gì? Động cái là ông với tay cái ông lấy được ngay đúng không? Thế cho nên là người Nga người ta mới nói là bút bút pod rukami. Bút pod rukami. À, pod là gì? Pod là ở bên dưới đúng không? Pod bút pod rukami là ở ngay bên dưới tay nó, ngay bên dưới tay. Thế người Việt Nam mình không dịch là để ngay bên dưới tay mà chúng ta sẽ nói là có sẵn đúng không? Có sẵn ngay. Đó. Thế vậy thì người Nga người ta nói là gì? À, много и всё должно быть под руками. Tất cả mọi thứ đều phải để sẵn ở đó. Sẵn là gì? Quyển sách này, словари này, тетради, блокноты, vân vân. Đó. Но мне не а gì? Даже на диване, даже на диване, thậm chí kể cả trên cái ghế sofa. Đấy. Мои бумаги. Мои бумаги. Thì vậy ở đây cũng là động từ gì? Cũng là лежат. Лежат đấy, cũng là лежат. À, cũng là лежат. À. Так, хорошо. А, жена всегда говорит мне. А, vợ tôi luôn luôn nói, убери всё на место. À. Cái câu trúc là gì? Убери всё на место. Đấy. Убери всё на место có nghĩa là hãy dọn dẹp tất cả đi, đúng không? À, để vào chỗ, đúng không? Để về chỗ của chúng, đúng không? На место đây có từ на место là để về chỗ của chúng, anh nhỉ? Đấy. Но мне некогда, nhưng mà tôi thì chả có thời gian đâu. Некогда. Мне некогда là tôi không có thời gian, đấy. À, ví dụ bây giờ có một cô gái mời em пойдём кофе попить. À, đi uống cà phê đi, đấy. Пойдём кофе попить, đấy. À, em nói rằng là мне некогда là anh bận lắm, đó. Không có thời gian đó. Мне некогда, đấy. Đó. И она сама, đấy. Gì nào? И она сама. Đây là gì? И она сама. Ставит, đấy. И она сама ставит. Словари, đấy. Ставит. À, cô ấy tự để những quyển quyển словари. À, словари là gì? Những quyển từ điển, đúng không? Она сама ставит словари в книжный шкаф. Cô ấy đặt đứng những quyển từ điển vào trong tủ sách, đúng không? Vào trong tủ sách, đấy. Đó. Словари là nó dày, nó to cho nên để đứng được, đúng không? Ставит, đúng không? À, бумаги в письменный стол tức là gì? À, кладёт đấy. Ставит. Ở đây là ставит thì còn ở đây thì là кладёт. Bởi vì sao? Đây là бумаги thì nó chỉ nằm được thôi, nó không đứng được, đúng không? Cho nên phải là кладёт. Она ставит словари, кладёт. Кладёт, đấy. Кладёт бумаги в письменный стол. А ручки и карандаши. Ручки и карандаши. À, bút và bút chì thì để vào cái cốc, đúng không? Стаканчик là cái cốc. À, cái cốc. Thì vậy thì đây phải là ставит, đúng không? À, ставит. Và стаканчик, который mà để vào cái cốc mà nó cái cốc này nó nằm ở đâu? Nó đứng ở đâu? Đứng ở trên bàn, đúng không? À, thì vậy thì ở đây chúng ta phải sử dụng động từ là gì? Là ставит, đúng không? Đây là ставит. Который ставит đấy. ставит. Em nhá. ставит. ставит là nó đứng, đúng không? Cái cốc thì nó phải đứng chứ. Nó nằm thì đút làm sao được vào đấy, đúng không? À, như vậy thì cái cốc nó đứng cho nên là cô ấy mới ставит được vào đó. ставит là đặt đứng, đúng không? À, она очень не любит беспорядок. Cô ta rất là không thích cái sự lộn xộn, đúng không? Беспорядок là sự lộn xộн đấy. À, đấy. Напротив дивана стоит шкаф, đấy. À, стоит шкаф. Где должна gì đây? À, nơi mà phải treo những quần áo của tôi, đúng không? À, phải là gì? À, những động từ của chúng ta là gì? Động từ nãy của chúng ta là gì nào? Висит, đúng không? Висит. À, висит. Где должна висит, đúng không? Висит. Phải là висит, là treo đấy, được treo, đúng không? À, где должна висит, đấy. Phải là висит. Висит. Где должна висит моя одежда, đấy. Висит là gì? Là cái trạng thái, đúng không? Trạng thái đang bị treo ở trong tủ, đúng không? Но она. À, но она là gì? Она ở đây là gì đấy? Она là ai? Anna là Adjesda, đấy.
Anna đây là quần áo đúng không? No Anna visit. On Anna visit. Visit. Đấy. Visit. Nhưng mà nó lại lại đang được treo ở trên các cái ghế. I divan nhỉ đấy. À, na stulek i divan nhỉ. No Anna hoặc là đây có thể là gì? No Anna có thể là gì? Lizard, đấy, lizard. Lizard. Nếu mà trên divan thì đó là lizard đúng không? À, nó do là con divan ở đây này, đấy. À, anh em scarfu. Vậy thì ở đây có cả scarfu nữa. Lúc đó thì chúng ta lại phải thay đổi đó là gì? Phải là visit đúng không? Visit. Vi. Yep. Anh em scarfu. Nếu trong tủ thì nó phải treo chứ đúng không? Nó phải treo. Treo trong tủ đó. Thế vậy thì ở đây chúng ta bởi vì nó dùng là gì? Na stulek i divan nhỉ đấy. Nó nhưng mà nó lại treo cả ở trên trên các cái ghế và trên ghế sofa chứ không phải là ở trong tủ. Vietia kazin khazuna robotu. À, bởi vì là ngày nào tôi cũng đi làm, đi mình nhé cái đây iskach viết scarf. Tôi chả có thời gian để mà tìm đồ vật ở trong tủ cả. Nhi po nhiêu mai ra chiêm nuzen scarf. Tôi cũng chẳng hiểu là tại sao người ta phải dùng cái tủ để làm cái gì nữa. Ta cũng đột nè. À như thế này nó mới tiện chứ. Tak dap sio putru kam. Đúng không? Cậu ta lại lý do đúng không? Lý do rằng là như thế nó mới tiện. Lúc nào cũng có thể nhìn thấy chúng đúng không? À sio putru kam. Cái tập hợp putru kam. Sio pot rukami. Người ta nhắc lại lần thứ hai cái từ này rồi. Genap sigda mai brew ki urubashki vskap. Đấy. À là gì? Genap sigda vieshayet. Đấy. Ở đây phải là gì? Vieshayet. Đấy. Genap sigda luôn luôn treo đúng không? Vieshayet. Đấy. Vieshayet. Đấy. À, vợ tôi thì luôn luôn treo treo quần áo của tôi vào trong. À, quần và áo của tôi vào trong trong tủ. Tủ. Đấy, quần và áo của tôi vào trong tủ. À, i aya apiat. Aya apiat gì đấy? Na stulya. Ya apiat. Vieshayu đấy. Ai biết? Vieshayu. Đấy, vieshayu đấy. Aya apiat vieshayu. Их на стуле. А tôi lại treo nó ra ra ghế. Когда я работаю, я люблю пить чай. Khi mà tôi làm việc thì tôi rất là thích uống trà. À, я gì đấy? На стол чашку, печенье, конфеты. Tôi để lên bàn. Ставлю đấy. Я ставлю. Я ставлю. Bởi vì sao? Cái чашка thì là gì? Чашка thì nó phải là đứng đúng không? Cho nên là cậu ta phải là ставлю đấy. Ставлю. Я ставлю. На стол чашку, печенье, конфеты. Иногда конфеты и печенье падают на пол. Но я не замечаю. Я же работаю. Đôi khi thì kẹo và bánh quy nó rơi xuống nền nhà đó. Nhưng mà tôi cũng không nhận ra bởi vì là tôi же я же работаю. Tôi đang làm việc mà, đó. Tôi làm việc mà. Đó. À cái từ же này chúng ta dịch là mà đó. Я работаю. Đấy. Я же работаю. Tôi làm việc mà cho nên tôi không nhận ra cái việc đó. Не понимаю, почему жена это не нравится. Đấy. Tôi không hiểu tại sao là vợ tôi lại không thích cái điều đó đâu đấy. À một cái câu chuyện này nó cũng hơi hài hài một tí đâu. À đấy. Nó tả хорошо. Thế như vậy là bài chúng ta sẽ tạm dừng tại đây nhé. Đấy. Là chúng ta sẽ bài của em là hôm nay là bài 20 rồi. À như vậy là em đã học hết khóa đấy. Hết khóa. Vậy thì nếu như là em có thể là học tiếp hoặc là em có thể nghỉ một thời gian. Khi nào em thấy cần thì em có thể học tiếp thì cái đấy là tùy em nhé. Và sau đó em sẽ thông báo cho thầy giáo biết. Khrushchev đây. À, nhất là trong thời gian hiện nay đang chuẩn bị là gì? Là lễ Noel này, rồi năm mới này. Đấy. Sau đó thì là đến năm mới âm lịch này. Đó. Thế vậy thì cho đến thời điểm này thì em đã nói khá hơn nhiều so với cái thời kỳ lúc đầu chúng ta bắt đầu vào học rồi, đúng không? Đấy. Có cảm em có cảm thấy là cái khóa học nó có ích đối với em không? Có chứ ạ. em sẽ học tiếp rồi. À. Thế thì nó có ích như vậy thì là em thấy thế là rất tốt. Thế và nó cái tạo ra cho em một cái tâm thế nói tiếng Nga đúng không? Đó. Và em mạnh dạn hơn rất nhiều. Đấy, mạnh dạn hơn rất nhiều về nói tiếng Nga. Thế thì như vậy là chúng ta sẽ tạm nghỉ một thời gian nhé. Tạm nghỉ một thời gian. Cho đến khi nào mà em có nguyện vọng học tiếp thì em báo cho thầy biết nhé. Đấy. Đấy. Thế như vậy là cảm ơn em đã nhiệt tình tham gia khóa học. Em là có thể là một trong những người tích cực nhất. Đó. Học đều đặn hàng ngày và hầu như là không bỏ học đúng không? Không bỏ học vì có thể vì công việc thì có thể nghỉ nghỉ đột xuất thôi chứ còn thì không tự dưng bỏ học. Так хорошо. Это очень хорошо. Давай тогда. До свидания. Всего доброго, да? Cảm ơn em và chúc em
luôn luôn thành công nhé.